Imagínate, la casa de tu infancia hecha un umbral de escombro retorcido y la sangre de tu sangre herrumbre de las vigas. Imagínate el tiempo contado como un reloj de arena tajante y minucioso, contado en gentes rotas, en bombas de racimo, en neblinas de fósforo y asfixia. Imagínate que no te queda nada, ni tierra, ni familia, ni lágrimas, ni carne que abrazar, ni misericordia de Dios, ni dioses, ni nada a quien rezarle. Una muerte sencilla, que no rasgue, ni queme, ni arranque huesos, ni duela. Nadie, nadie por quien encender las velas ni los versos. Ahora, imaginar no alcanza. Mira de cerca el miedo, ese campo de gentes convertida en carniza, esa mujer partida sin tripas, ni hijos, ni hijas, ni saliva que cure, y nadie. Mira, mira de cerca ese pedazo de quijada queriéndote decir el nombre que una vez le dio un cuerpo y tendones, y ahora es un hueco, una mancha, un olor que se pudre, un siglo de nombres llamados nuestros muertos, nuestras muertas, en una fosa común que llamaremos patria. Y así, imagínate ese calvario, esos inquisidores, esa matria amputada, ese llanto trinando como canción de cuna, y esa imagen de un cuerpo desgarrado y querido, hecho fragmentos de carnecita y hambre, en el nombre del nombre de ese otro dios que hebra. Reversiones precisas de holocaustos y nuevas pesadillas y sentencias, en el nombre del nombre secreto de ese dios que hebra pesadillas. Imagínate el cuerpo incrustado, esa mano, esos sesos, esa canción de cuna sin poder despertarnos de esta pesadilla. Imagínate el racimo, la bomba, esa cosa que brilla y que se acerca, el cerco y el muro. Imagínate sin poder despertar. ¿Y qué nos queda? Sino afilar las uñas, sacarle filo al hueso de los muertos, morder la rabia en siglos, la familia, los hijos, ese hueso amputado nuevamente. ¿Y qué nos queda? No poder despertar, ese estallido cerca, y no poder despertar, la pesadilla, el ruido, la desesperación por abrazarte, no poder despertar, el piso que se hunde y saber que no estamos soñando, no poder despertar. Y nuevamente así, esta noria infinita, imagínate no poder despertar. Eso, imagínate no poder despertar, no poder despertar. Y saber que hoy, ayer y mañana, no poder despertar. Y saber, imagínate no poder despertar.